Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayentu sadevakā, tuṭṭhānaṃ nātitikkhanti aṭṭhatimsaṃsamaṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantāvāna kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā tuṭṭhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhukiccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ. Āroccaṭṭhāya vo rakkhatu, maṅgalasuttaṃ. Antarāyaviprodanaṭṭhāya vo rakkhatu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo. Pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi tāṇāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃ ācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va, sayāno yāvatāssa vītamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccattha yāvo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyattha yāvo rakkhatu. Sabbājīvitājātīnaṃ, dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ, sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha, sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hiṃsi, mā vo hiṃsi dvipādako, mā vo catuppado hiṃsi, mā vo hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā, sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇisappadīpi. Kataṃ me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭiggaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ āroccattha yāvo rakkhatu. Khandhaparittaṃ nirantarāyattha yāvo rakkhatu. Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbhattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhaṃ, mahāsattaṃ vanesarā. Cirassaṃ vāyamantāpi, neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Moraparittaṃ āroccattha yāvo rakkhatu. Moraparittaṃ nirantarāyattha yāvo rakkhatu. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbhattaṃ vattacātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi-mahāsattaṃ vimuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sissaṃ soceyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ karitvā pubbake jine, tissabalamuotthāya tissakiriyamakkhattahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Vatapparittaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Vatapparittaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Yassānukaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanā na samudānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamendo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokeyyataṃ. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamendassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyataṃ. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi nopi pahīyetha, taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamendo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anukkariyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttariyyātha, atha dhammaṃ anuttariyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttariyyātha, atha saṅghaṃ anuttariyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghañhi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuttavāna sugато athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anutteretha sambuddhaṃ bhayantumākkāmano siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Dhajaggaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi carākepi ca kālibhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu paccaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattañti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaṭṭhiṃsalakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā, brahmapabbāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahessāsā gatī bandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato uddisati suriyo ādiccō maṇḍalīmahā, yassa sukkaccamanāsā saṃvarīpi nirujjhati, yassa sukkate suriye divaso dīpavussati, rahattopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā itīnaṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so, gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭhoti nāma so, ramati nissaggidehi gandhabbehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi Metthuṃ. Atiṭṭhassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi puttaṃ ādicca bhānunaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña namo te purisuttama. Kusalena samikkhanti amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhiṇhāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavissanti pisūna piṭṭhimaṅsikā. Pāṇātipātino luddhā corā niggaṭikā janā. Ito ca dakkhiṇā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāma so. Ramati nissagge dehi kumbhaṇḍehi puragāto. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi Mesutaṃ. Atiṭṭhassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi puttaṃ disvāna puttaṃ ādicca bhānunaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña namo te purisuttama. Kusalena samikkhanti amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhiṇhāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sukessati suriyo ādicco maṇḍalīmaha. Yañca sukessamānassa divasopi nirussati. Yattha sugate suriye saṃvariti pavassati. Rahattopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca pacchimā disā itīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi Mesutaṃ. Atiṭṭhassa eko ca indanāmā mahabbalā. Tesampi puttaṃ disvāna puttaṃ ādicca bhānunaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisajañña namo te purisuttama. Kusalena samikkhanti amanussāpi taṃ vandanti. Suttaṃ netaṃ abhiṇhāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha Gotamaṃ jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāgā uttarakuruvomā neru sudassano. Manussā tattha jāyanti amamā aparigghā. Na te visaṃ pavabbanti nāpi niyanti niṅgalaṃ. Akatthapākimhaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Aggaṇaṃ aṭṭhusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulaphalam. Tuṇḍīkīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhiruhetvā sabbā disā anupariyayanti pasārā dasarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbāyānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tañca janagarā āhu antalikkhesu mahāpitā. Antalikkhesu mahāpitā. Ātā nātā kusinātā parākusinātā nātā suriyā parākusitā nātā. Uttarena kasivanto janogamaparena ca navanavuttiyā ambara ambaravatiyo. Āḷakamandānā mahārājā dāna kuverassa kho pana mahārājā mahārājassa vijānānā mahārājā dāni. Tasmā kuvero mahārājā vasavannoti pavassati. Pasessanto pakāsenti tato rājattarā tatottarā ojasi tejasi tatosasi. Sūro rājā ariṭṭho nemi Rato pi tattha dharaṇī nāma, yato mighā pavasanti vassā, yato paṭṭhāyanti sabbā pi tattha sāravatī nāma, yattha yakkhā bherūpāsanti. Tattha nissaphālā rukkhā, nānādisāgaṇayuttā, mayūrakoñjabhiruddhā kokilā ceva kuhī ceva sīvakā saṭṭhete. Atho uddhavāseṭṭhakā kukkuttakā kulerakā vane paggarasālikā tukkasālikā saṭṭhete dandamānavakā nisā sopatī sabbakālañca kuverā naḷinī sadā. Ito ca uttarā disā iti naṃ āsikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāma so, ramati nissaggitehi yakkheheva puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Aditi dasaṃ eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi puttaṃ disvāna buddhaṃ ādhissa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttamā. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā vo bhavantuntarāyā, sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Parittaṃ yaṃ manantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaraṭṭhāya vo rakkhatu. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttā gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, suṇṇattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ nirantarāyatāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ dukkhatāya vo rakkhatu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vippamuccantu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vippamuccantu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vippamuccantu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dukkhappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. Bhayappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. Sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā.